Witajcie, miłe stalkerki, zacni stalkerzy oraz wszyscy sympatycy tajemnic Zony. Obiecaliśmy i wróciliśmy. Zdroworozsądkowe założenie było takie, żeby nie wpatrywać się w ten zwiastun zbyt długo, bo inaczej z rzeczowej prezentacji popadniemy w przesadę i zaczniemy wymyślać niestworzone teorie. Co do oceny samego zwiastuna, ilu ludzi, tyle opinii. Czytając wasze uwagi na Discordzie, ale też przemyślenia ludzi z całego świata, doszliśmy do wniosku, że nie ma sensu wydawać jednego konkretnego werdyktu. Zamiast tego każdy może ocenić wartość i sens udostępniania takiego in-engine zwiastuna samodzielnie. Może zanim przejdziemy dalej, ogłośmy zwycięzcę naszego małego konkursu sprayem w roli głównej. Przejrzałem mnóstwo filmów z reakcjami na zwiastun Stalkera 2. Jak nie trudno się domyślić, rozstrzał między wschodem a zachodem był ogromny, to znaczy ludzie z zachodu często reagowali tak, ale też tak. I'm confused and intrigued. Stalker! Stalker 2! That's mad! How did I guess that? Exclusively. Na wschodzie wyglądało to raczej tak, Stalker 2, ебать! albo tak. Stalker 2! Stalker 2, блядь! Нихуя себе! Нихуя себе! Вот это, блядь! Moją reakcję z kolei można streścić w ten sposób. Albo w ten. Nie da się ukryć, że studio wzięło nas trochę z zaskoczenia, bo przecież nikt nie spodziewał się, że GSC pojawi się na imprezie Microsoftu, no a tę tajemnicę, jaką otoczony był zwiastun, udało się utrzymać do samego końca. No właśnie, tajemnice. Czy w zwiastunie Stalkera 2 znajdziemy jakieś? Zanim się przekonacie, przerwa na krótkie intro, takie bardziej dopasowane do wydźwięku tego materiału. Zaczyna się informacją o Entertainment Software Rating Board. To jest taka irytująca organizacja oceniająca zawartość gier, no i wyznaczająca widełki wiekowe dla wydawanych w Stanach tytułów. Powiedzmy, że to taki odpowiednik naszego PEGI. Stalker 2 nie został jeszcze oceniony, no i oczywiście nie ma w tym nic dziwnego, ale chciałbym zwrócić tutaj uwagę na jedną małą rzecz. Ten cały system oceny jest dość idiotyczny. Wystarczy zwrócić uwagę na to, że na przestrzeni lat najwyższą kategorię wiekową, czyli Adults Only, otrzymało raptem kilkanaście tytułów. Nawet GTA 5 jest 17+, a przecież sami dobrze wiecie, na czym może polegać rozgrywka. Z innych gier, w których rozgrywka może wyglądać troszkę niemoralnie, powiedzmy, że jest to dobre słowo, warto zwrócić uwagę na Postala 2, który również był 17+. Można zatem przypuszczać, że taki sam los czeka Stalkera 2, bez większego wpływu na zawartość samej gry, to znaczy bez wycinania jakichkolwiek jej elementów. Dalej widzimy logo Xboxa. Przypomnę jeszcze raz, że gra zostanie wydana w tym samym dniu na Xboxie Series X i na PC-cie, a także trafi do Xboxowego Game Passa. Fragment z logo GSC przypomina trochę fabrykę Jupiter, choć prawie na pewno nią nie jest. Ale jest tu też coś ważniejszego, co wpadło nam w oko od razu, ale ciężko było to odczytać. Najpierw uznaliśmy, że litery na ścianie po lewej układają się w napis Adin Dzień, czyli jeden dzień. Cofnijmy się teraz do sprawy szyfru, a konkretniej zaszyfrowanej alfabetem Morsa wiadomości. Nie wiem, czy ktoś mnie słyszy, ale jest to bez znaczenia. Przyzwyczaiłem się do samotności. Zona stała się sensem wszystkiego. Muszę poczekać. Czyżby główny bohater był gdzieś uwięziony i odliczał na przykład dni do uwolnienia? Potem doszliśmy do wniosku, że napis głosi Żywiom один raz, czyli żyjemy jeden raz. Lećmy dalej. Prypeć
Jak to Prypeć? Z jednej strony mogliśmy się spodziewać, że teren będzie bardziej ucywilizowany po tym, co zrobił Striełok i Diegtiariow. Z drugiej, przyznajcie sami, że wcale nie chcielibyście, żeby centrum zony zostało przejęte przez stalkerów. To po prostu musi być ekstremalnie niebezpieczne terytorium, pełne pułapek, śmierci, z atmosferą tak ciężką, że aż przygniatającą do ziemi i ciężko wyobrazić sobie, że mogłoby być inaczej. Tak czy siak, z umiejscowienia diabelskiego młynu wynika, że tym razem nie znajdziemy za nim stadionu, a budynki przypominające te, które rzeczywiście stoją w Prypeci. Nie ma sensu robić oczywiście dokładnej analizy na tym etapie, ale krok w stronę większego realizmu w centralnej części zony jest krokiem w dobrym kierunku. Zaraz. Widzieliście to? No to jeszcze raz, tym razem wolniej. W pierwszej chwili wydawało mi się, że mogą to być bajuny, potem, że tuszkany, ale ostatecznie mam wrażenie, że to niby psy. Koniec pierwszej sceny. Ten widok z kolei przypomina mi oczywiście jakieś laboratorium, ale żadne z tych, które widzieliśmy w trylogii, choć czerwone światła na suficie wprost nawiązują do podziemi agropromu z cienia Czarnobyla. Żółtawy blask zapalających się po chwili świateł, jak również tekstura ścian w tle sugeruje, że jest to samo miejsce, co na tym screenie. I prawdopodobnie to samo, które zobaczymy w dalszej części zwiastuna, no ale do tego jeszcze dojdziemy. Potem znowu Prypeć. Tym razem przesuwamy się odrobinę na zachód. Plac zabaw, w tle dobrze znany budynek, czyli będzie to widok gdzieś z tej okolicy. O ile teoria o lepszym odwzorowaniu miasta byłaby prawdziwa. Na razie i tak nie mamy żadnych dowodów, więc lepiej ją zostawmy i przejdźmy do tego, co najważniejsze w tej scenie. Artefakt. Na pierwszy rzut oka przypomina złotą rybkę, ale jeśli przyjrzeć mu się lepiej, wygląda jak artefakt grawitacyjny z pierwszych koncepcji cienia Czarnobyla. W Oblivion Lost Remake, począwszy od Kordonu, można się było o nie wręcz potykać. Kto grał, ten może pamiętać, o co mi chodzi. Orbitujące wokół niego odłamki jak najbardziej potwierdzałyby to, że jest to błyskotka natury grawitacyjnej. Nie wiem, czy ma to jakieś znaczenie, ale ten niebieski błysk nie jest, jak myślałem na początku, burzą, emisją czy innym zjawiskiem atmosferycznym. Zobaczcie sami, jego źródło jest gdzieś za tym budynkiem. Może to aktywowana właśnie Elektra? Kolejna scena to znowu ten sam blask i uciekające przed nim mutanty, tym razem ślepe psy, co widać wyraźnie po przybliżeniu. Dalej korytarz, anomalia elektryczna i... No cóż, tutaj mógłbym trochę ponarzekać, bo GSC w swoim FAQ twierdzi, że zwiastun prezentuje poziom oprawy, do której studio dąży. Nie wiem jak wy, ale ja życzyłbym sobie, żeby anomalie były jednak zrobione odrobinę lepiej. Na razie wygląda to kiepsko, to znaczy może te mikrowyładowania dookoła nie są złe, ale efekt po odpaleniu elektry śrubą, szkoda gadać. Lepiej spójrzcie na ciekawsze rzeczy w tej scenie. Jeden z plakatów na ścianie to prawie na pewno plakat Stalkera Tarkowskiego. O ten. Drugi to z kolei Ziemlia z 1930 roku, wyreżyserowana przez Aleksandra Dowrzenkę. Film traktuje o kolektywizacji i możecie zobaczyć go sami, na przykład na YouTubie. Linka zostawiamy na dole. Są jeszcze dwa plakaty, ale nie daliśmy rady ich zidentyfikować. Trzeci, jak na moje oko, to jakiś sowiecki plakat propagujący zdrowy tryb życia. Ale mogę się mylić. Jeśli wiecie coś więcej na jego temat, koniecznie dajcie nam znać. Następnie scena znana ze screenshota, tym razem w ruchu. Mroczny las i nieznana nowa anomalia natury również grawitacyjnej rozszerza się i kurczy, przyciągając do siebie pobliskie obiekty i miażdżąc je. Takie połączenie karuzeli i trampoliny, tylko jeszcze bardziej groźne. Sporo ludzi narzekało na jakość animacji samochodów. Mnie osobiście to jakoś specjalnie nie przeszkadza, za to zastanawia mnie coś innego. Jeśli anomalia ma takie właściwości, to logika podpowiada, że powinna w ten sam sposób oddziaływać na wszystkie obiekty, np. wyrzuconą broń czy zwłoki leżące w jej zasięgu. Prawie na pewno tak nie będzie. Niby nic takiego, ale będzie w pewnym stopniu zaburzać imersję. Wiem, że marudzę, ale przypomnijcie sobie na przykład dzieje Zony. GSC wielokrotnie brało na klatę wielkie plany, które rozbijały się potem o różne kompromisy.
W środku anomalii znajduje się coś w rodzaju jej rdzenia albo artefaktu. Dobra, lećmy dalej. Kordon, centrum wioski, miejsce znane i kochane. Wszystko wygląda prawie dokładnie tak jak w Cieniu Czarnobyla, chociaż z małymi wyjątkami. Ten samochód stał wcześniej tutaj. Beczkowóz mniej więcej stoi w dobrym miejscu, a sam model jest praktycznie identyczny jak w pierwszej części trylogii. Kiedy przybliżymy i nieco wyostrzymy ten kadr, zobaczycie, że na zielonym domu widać wyraźnie numer. Jest to 95. Napis obok jest niestety nieczytelny. Albo ja jestem kiepski z Photoshopa. Tak czy siak, odpaliłem sobie Cień Czarnobyla, by porównać, no ale niestety. W tle tej sceny w oddali znajduje się sporo drzew. Dużo więcej niż w oryginale, co może sugerować, że kordon troszkę zarósł od naszej ostatniej wizyty. To samo można powiedzieć o diabelskim młynie w Prypeci z początku zwiastuna. Wygląda inaczej niż w Cieniu Czarnobyla, ale może nie wyciągajmy tak daleko idących wniosków. Jeszcze. Kolejna scena to laboratorium, wyglądające odrobinę jak X-16, ale tylko jeśli chodzi o ogólną konstrukcję. Tam mieliśmy wielki mózg i kilka poziomów wokół niego. Tu mamy zdecydowanie więcej poziomów i małe, powiedzmy, kapsuły. Zanim jednak do nich dojdziemy, spójrzcie jeszcze na górę. Wygląda to troszkę tak, jakby cała instalacja znajdowała się pod gołym niebem. Kamera zjeżdża w dół, zapalają się światła, podjeżdżamy bliżej i mała uwaga. W kapsułach będących tłem tej sceny znajdują się na pewno inne stworzenia niż to, któremu się za chwilę przyjrzymy. Gdy kamera podjedzie bliżej, zobaczymy dokładnie właśnie jedno z tych stworzeń. Przejrzałem szkice koncepcyjne sprzed prawie 20 lat, przekopałem też trochę dokumentów, no ale nie znalazłem nic podobnego za wyjątkiem istot z X-18, jakie znajdziemy w głównej sali drugiego poziomu. Gdyby nie kolorystyka, obstawiałbym też kapsuły świadomości Z, które zobaczymy od środka w jednym z zakończeń Cienia Czarnobyla. Po lewej stronie kapsuły znajduje się napis żółty 11 SN 233. Dalej jest nieczytelny. Przypominam, że numer 233 znajdujący się także na dekoderze z hotelu w Prypeci również był ostatnią częścią szyfru. Jest też koncepcja, że wcale nie chodzi o żółty, a o październik, czyli po ukraińsku żowtień, choć wtedy powinno być chyba napisane żowtni. Zakładając, że tędy droga, otrzymamy październik 11. A jeśli zajrzymy w kalendarium wydarzeń związanych z Czarnobylem, przekonamy się, że 11 października 1991 roku miała miejsce awaria, a konkretniej pożar turbiny prądotwórczej, wskutek czego uszkodzony został m.in. dach maszynowni. Choć strażacy biorący udział w akcji otrzymali dawki promieniowania nieznacznie przekraczające normy, rząd Ukrainy zdecydował o wyłączeniu z użytkowania reaktora numer 2. Brzmi przekonująco? No ale niestety nie wiemy, która interpretacja jest prawdziwa. Może na razie to po prostu zostawimy i lecimy dalej. W prawym dolnym rogu kapsuły widnieje tajemnicza inskrypcja, którą prawie natychmiast rozszyfrowała wschodnia społeczność. Co mówi? Ano... Nie słuchała Kateryna ni backa, ni nęki. Polubiła maskalika, jak znał serdeńko. Polubiła młodowo, w sadoczek chodziła, póki siebie swoją doliu tam zanapastiła. Dodatkowo istota w kapsule wygląda, jakby była czymś zaskoczona. Może właśnie tym napisem, który tak nawiasem mówiąc jest odbiciem lustrzanym, to znaczy został napisany tak, jakby tekst był skierowany do stworzenia w środku. Zerknijcie jeszcze na prawo. Nie mam pojęcia, co tam jest napisane. W pierwszej chwili wyglądało jak telewizor, ale domyślam się, że to ślepa uliczka. Inna teoria, jaka przyszła mi do głowy, to to, że ta scena w istocie prezentuje X-16, ale długi czas po odłączeniu instalacji z Cienia Czarnobyla. Placówka została zwyczajnie przebudowana. Następnie rzut oka na radar Duga. Kamera znowu zjeżdża w dół, a my widzimy Stalkera. Nie jest to raczej Striełok i raczej na pewno nie jest to też Szrama. Bohater Zony, jak określa go w FAQ GSC, wyposażony w SWD. Pojawiły się też spekulacje, że może to być kobieta. Studio oczywiście niczego nie potwierdziło i niczemu nie zaprzeczyło. A teraz cofnijmy się odrobinę. O, widzicie? Na plecach widzimy numer i jest to 23/2. Może data premiery?
23 lutego, ale możemy spojrzeć na to bardziej, powiedzmy, matematycznie. 23 podzielić na 2 to 11,5, 11,5. 11 maja? Albo odwrotnie, 5 listopada? Poniżej także jest coś napisane, ale kompletnie nieczytelne. Jeszcze jedna kwestia odnośnie numerów. Na stronie Akademii Obrony Cywilnej, w której szkoli się pracowników Ministerstwa Spraw Nadzwyczajnych Rosji, znalazłem coś takiego. Dyscyplina 23/2. Organizacja ochrony przed promieniowaniem i chemikaliami ludności oraz terytoriów. Cel dyscypliny: wyszkolenie specjalisty z podstawowym przygotowaniem teoretycznym i praktycznym, zdolnym do profesjonalnego rozwiązywania problemów związanych z realizacją ochrony radiologicznej i chemicznej ludności oraz terenów w sytuacjach awaryjnych. Czyli nie wiem, ale odnotowuję, bo może ktoś z Was będzie miał jakiś pomysł, jak to odnieść do zwiastuna Stalkera. Dajcie znać. Tak czy siak, Stalker znajduje się prawdopodobnie przy wyjściu z Mrocznego Lasu. Wskazywać mogą to podobne drzewa oraz ten wrak, który widzieliśmy również w tej scenie. Potem zwiastun się kończy, a my zostajemy z jeszcze większą ilością pytań niż mamy odpowiedzi. Jedno jest pewne: jeszcze wiele wody w toksycznej rzece podlimańskim upłynie, zanim przekonamy się, co przygotowało dla nas GSC. Będziemy się nad tym zastanawiali dalej. Jeśli na coś wpadniemy, albo pojawią się jakieś nowe tropy, od razu damy Wam znać. A do tego czasu bywajcie zdrowi i uważajcie na siebie.